Kanta mo na, siyempre. Kanta mo na, happy birthday. Kantahan mo, Lot. Kanta. Oh, birthday li Utol. Ito yung may birthday. Happy birthday to you. Tatay. Happy birthday. May cake pa kami. May cake namin. Happy birthday. Kanto. Wish, Oh, ulit ulit. Walang thrill eh. Lakasan nyo naman, sabay-sabay. Walang thrill, lakasan nyo. Lakasan nyo naman, walang thrill nga eh. Ulit. Ayos ah. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan ang may birthday oh. Oh, blow the cake din. Wish, wish. Ito lang yung cake namin, malupit. Birthday mo. Bakit hindi mo kinuha ng gano'n nabang naghihipa? Ulit. Nag-get mo agad. Kandila lang pinag... Wish. Ito lighter. Kanin. Dito nga ako yan. Dito. Oh, Huwag mo muna ipad kasi. Yan. Bigla ka Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Randy. Wish. Blow the candle. May ulitan naman dyan eh. Patay si Dila yun. Tagay. Grabe sa ihip. Higa yung yung kandila. Yung lakas. Oh, tignan mo, may design pa yan. Adidas. Kami lang meron niya, mga construction boy. Ganyan kami. Yan. Oh, tagay na. Tagay. Slice. Hoy, tagay, Mark. Slice Tagal lang mo yun. Slice yung baso natin dyan. Tandaan lang sa cake, ha? Party-party tayo dyan. Baso dyan. Ito na nakayanan namin, pansit. Slice the cake. Party. Nasa malayong pamilya kami, kaya kami na lang dahil nasa construction kami. Sa work. Aliantay. Yan. Yan ang mga handa. Si tatay. Dito na ang aming boss. Tatay yan. Oh. Tang ito, tamang hilaw naman. Tuloy mo na. Wala si tatay. Ano si tatay? Lasing na kagad. Kasi nga si tatay Matoy. Tama na daw siya. Happy birthday, tol! Yan lang nakayanan natin eh. Salamat. Pani, sakit. Sarap naman.